Maka pemburu-pemburu apa namanya, pemburu bokong-bokong indah itu, gua nggak ngerti melihatnya. Nah, itu yang ngirimin dapat dosanya ngalir terus sebanyak orang yang lihat. Yang udah ada sejuta orang, udah dapat pahala sejuta, dapat pahalanya, dapat dosanya sebanyak itu. Guru guru saya hapus ini. Itu namanya dosa jariah. Jangan, makanya hindari dari nge-share. Misalkan cewek cantik ya di share, itu usahakan dah jangan sampai nge-share gitu kan. Kalau cewek cantik kita share, senyumnya manis, apa namanya, pokoknya yang membuat mata laki-laki itu jelalatan, akhirnya dipandangin terus sampai menimbulkan syahwat, itu yang nge-share dapet dosanya. Jadi yang mandang dapet nih ya dosanya, misalkan sekilo, yang nge-share dapet sekilo ya, yang mandang ribuan orang lah, itu yang nge-share.